Baengh orn mienh muoz, ih hnoi aengx daaih taux naaiv caux domh nauz nziaauc nor, maaih camv nyungc gorngv nyei ih hnoi mienh muoz aac. Da'yietv naaiv gorngv taux deix jiex daaih wuov 714 wuov bun mienh muoz mbuo muangx oc. Liuz da'nyeic gorngv taux zunh yaangh zipv, ndortv jiex Janx nyei 10 hlaax, วันที่ 25 wuov, mbuo mienh nyei 9 hlaax saeng-5 oc, mv baac gaeqv taux lorqc dangh domh nauz gorngv gauh muonc deix. Liuz da'faam kang gorngv taux zieqv zieqv mbuo nyei congx, ganh norm congx naaiv mv zeiz da'boi jiex daaih wuov mienh muoz aac. Liuz da'feix gorngv taux yietc lungh ndiev. Liuz da'hmz aeqv, domh nauz gorngv mv nzunc aeqv, duqv bungx wuov norm hlaax cuotv aqv. Hlaax se domh nauz bungx aamx duqv wuov orqc. Nyungc aeqv, domh nauz jiez gorn gorngv taux mbuo nyei 7 hlaax hnoi mbuo zoux jiex. Jiex daaih ih se gorngv deix naaiv mbuo, nyei hnoi mbuo jiex norm 7 hlaax orqc, 7 hlaax, 7 hlaax 14 zipv liuz, gorngv daaih bun ninh fun-faqv ndaamv nyouz, dauh dauh duqv hiuv mbuo gorngv jiex norm 7 hlaax tengx mbuo jaa-fin lo haaix, maaiz zuiz lo haaix nyei jauv. Aeqv, se duqv buatc Tin-Hungh gorngv ninh mbuo ong-taaix nyunc horngh, mv gaengh haiz jiex oc. Yiem naaiv se daaih mbuo gorngv ong-taaix tengx Tin-Hungh, tengx mbuo Tin wuov gorngv fun-faqv naamh nyouz ong-taaix, tengx bungx zuiz bungx nimc, maaiz zuiz maaiz nimc hnangv nor. Aeqv, se daaih za'gengh maaiz nyei oc, tengx mbuo maaiz ninh nyei jauv. Ninh gorngv hnangv naaiv zunh daaih bun mbuo buatc mbuo ong-taaix a'hneiv camv, bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Hnangv nor yiem naaiv mingh mbuo daaih gorngv saeng-zong nzipc zouv nyei jauv, m'daaih haih gorngv haih cui mbuo, zaangc mienv daaih jiex nyei jauv oc. Ninh mbuo gorngv hnangv mbuo maaih jienv zuiz naaic, ninh mbuo oix tengx mbuo, ninh mbuo yaac mv haih tengx oc. Tin-Hungh gorngv nyei jauv naaic hnangv nor. Mbuo guaih heuc hnangv ninh mbuo zungv maaih jienv zuiz huaav, ninh mbuo mv maaih zuiz mv haih ndutv. Liuz ninh mbuo ih hnoi mbuo se 7 hlaax, mbuo yie duqv buatc nyei jauv oc, se daaih zunh daaih bun mbuo mietc zongv 12 fingx, gunv mbuo yiem norm deic-bung, mbuo tengx ninh mbuo jaa-fin maaiz zuiz nyei jauv, se duqv buatc maaiz zuiz hnangv nor oc. Se duqv maaiz ndutv nyei zuiz nyei jauv, ninh mbuo ong-taaix njien-youh bun ninh mbuo gorngv guaih a'hneiv mbuo fun-faqv nor oc. Ninh gorngv hnangv nor, heuc yie zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mbuo dauh dauh ei jienv Tin-Hungh nyei jauv se daaih duqv zoux liuz, ninh mbuo yaac gengh buatc a'hneiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx liuz fun-faqv naamh nyouz hnangv nor norm zipv nyei jauv. Gorngv taux aengx mbuo gorngv nzaaux nqorngv-famv nyei jauv, mv nzunc naaiv nzaaux duqv nzengc nyei. Gorngv hnangv mbuo nyei zuiz-nimc daaih gengh mv maaih zuiz, dauh dauh nyei hnyouv naaiv aengx gauh nzang deix. Ninh gorngv hnangv nor oc. Yiem naaiv mingh mbuo se gorngv deix jienv naaiv, bun mbuo nyei jauv oc, 7 hlaax 14 nyei jauv, nzaaux nqorngv nyei jauv, yie se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv nyei 14 fingx, 12 fingx nyei fun-faqv naamh nyouz. Mv gunv mbuo yiem njiec haaix norm deic-bung, dongh mbuo ei jienv Tin-Hungh zoux daaih nyei jauv, mv deix jauv yie duqv buatc nongx nyei liuz, yie se daaih zunh daaih bun mbuo. Mbuo ong-taaix naaiv njang hmien njang mueic nyei bun mbuo a'hneiv haic nyei oc. Yie zunh daaih bun mbuo hnangv nor, ninh mbuo se daaih duqv ninh mbuo gorngv ninh mbuo mienh hungh duqv tengx ninh mbuo maaiz zuiz nyei jauv oc, bun jienv ninh mbuo hnangv nor se duqv buatc ninh mbuo a'hneiv haic aqv. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun taux mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, gorngv njiec taux naaiv bun mbuo 7 hlaax 14 nyei jauv, nzaaux nqorngv nyei jauv. Liuz yiem naaiv mingh liuz se gorngv taux zunh yaangh nyei zipv oc. Zunh yaangh naaiv se gorngv taux meih mbuo nyei hnoi, mbuo nyei miuc nyei jauv. Gorngv taux norm zunh yaangh zipv naaiv mbuo oix zuqc maaih mbuo mienh hungh. Naaiv norm-norm hnyangx yiem naaiv mingh loz-hnoi mbuo yaac mv haiz jiex gouv. Se daaih yiem naaiv mingh mbuo Tin-Hungh nzuonx yaangh, mienh gorngv goux ndie mienh maanh baeqc fingx. Aav, 9 hlaax naaic mbuo oix zuqc norm-norm hlaax, norm-norm hnyangx taux 9 hlaax mbuo oix zuqc mbenc daaih zipv jienv mbuo nyei hungh oc. Norm hnoi naaic yie mbuo dorh ninh mbuo daaih cuotv daaih, hae cuotv lungh ndiev, bun naaiv lungh ndiev bun mienh hiuv, bun mienh muangx. Yie mbuo cuotv zoux aqv. Zoux cuotv daaih naaiv mbuo hae cuotv mbuo naaiv deic-bung, yie mbuo deic-bung yaac se zeiz. Hae cuotv mbuo naaiv miuc, daaih buv youc mbuo nyei miuc. Mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, liuz mbuo zuqc zipv jienv mbuo nyei mienh hungh nyei jauv haiz liuz, meih mbuo duqv naaic yie mbuo naaiv 9 hlaax, naaiv saeng-hmz hnoi, yie mbuo zoux aqv. Yie mbuo naaiv zoux daaih mbuo zuqc zipv jienv, mbuo yaac mbuo nyei deic-bung yaac zuqc dongh naaic zipv jienv oc. Mbuo nyei 9 hlaax zunh yaangh yaac duqv nyei, mbuo daaih zuqc zipv. Hnangv nor oc, yie se gorngv deix jienv naaiv. Yie mbuo mbenc bung, mbenc daaih naaiv ei Tin-Hungh. Yie mbuo se daaih 9 hlaax saeng-hmz wuov norm hnoi, yie mbuo mbenc aqv. Mbenc daaih gorngv wuov, gorngv mienh gorngv hnangv loz-hnoi mbuo gorngv gouv, gorngv mienh gorngv haiz gorngv mbuo dorh hungh cuotv daaih nziaauc, mangc mienh, mangc mienh baeqc fingx, mangc ninh nyei baeqc fingx. Mv zeiz norm hnoi naaic ninh mv duqv cuotv zingh wuov. Norm hnoi ninh cuotv zingh daaih mangc mbuo. Norm hnoi ninh cuotv dinc oc. Tin-Hungh ninh cuotv dinc daaih. Ninh mbuo yiem buatc tin-dorngh tin-zou dinc, mv baac ninh cuotv daaih mangc mbuo baeqc fingx, goux njiec mbuo mienh maanh baeqc fingx. Se gorngv deix jienv naaiv, bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mv gunv mbuo gorngv maiv miuc, mbuo yaac zuqc buov hung norm hnoi. Gorngv wuov maaih eiv an jienv oix zuqc zipv jienv ninh nyei วิญญาณ njiec oc, ninh nyei hungh in yaac haaix ninh daaih zuqc mingh taux haaix. Hnangv nor ninh daaih nziouv nziouv ninh daaih zunh waac daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Se gorngv deix jienv naaiv 6 hlaax cun yaangh zipv, mv gorngv mbuo yiem naaiv deic-bung, Meiv Guoqv deic-bung, da'yietv mbuo zipv mbuo nyei gong-daqv, zipv ninh mbuo hungh nyei fuqv-loc. Mbuo se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo ei jienv hnangv nor, mv gunv mbuo fun-faqv yiem haaix norm deic-bung, haiz liuz se daaih gorngv mbuo mv maaih miuc ni, mv baac mbuo zuqc buov hung zipv jienv. Da'yietv zipv ninh nyei mienh gorngv, eix leiz zipv ninh nyei fuqv-loc. Mienh gorngv mbuo mv buatc, yie duqv buatc ninh, se nzuonx daaih hnangv naaiv oc. Yie se douc daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei jauv oc, se daaih gorngv deix jienv naaiv oc, 6 hlaax cun yaangh nyei zipv hnangv naaiv. Liuz gorngv taux mbuo hnangv meih mbuo gorngv hnangv meih mbuo maaih miuc nyei, dongh maaih miuc deix naaic mbuo zuqc tengx mbuo nyei fun-faqv ndaamv nyouz saax liuz mbungh liuz aqv, ninh maaih dauh, maaih dauh oix zuqc maaih dauh daaih caux jienv mbuo haih dimv, haih hiuv duqv gorngv, hiuv duqv cing mienv nyei jauv yaac hiuv duqv cing nyei bun mbuo. Yiem naaiv mingh meih mbuo zuqc maaih miuc nyei mienh. Yiem naaic miuc mbuo tengx ninh mbuo saax oc. Ndapv wuom an jienv nyei se gorngv taux 6 hlaax cun yaangh norm hnoi, naaiv mbuo naaic mbuo deic-bung gaengh duqv saax deix se mbuo zuqc hnangv nor. 6 hlaax cun yaangh naaic mbuo saax duqv nyei nor, Tin-Hungh gorngv, zunh daaih bun mbuo yiem miuc nyei mienh oc, mbuo se daaih mbenc jienv tengx ninh mbuo nyei mienh, mienh maanh baeqc fingx haaix dauh daaih miuc nyei jauv. Mbuo daaih gorngv mbuo wuov mbuo nyei buonc ziqc mv nzengc ni, buonc ziqc mv nangc njang hnangv ndau jai nyei mbungv nor oc. Ninh jieqv nyei fai mv njang wuov, mbungh liuc mienh gorngv mv zien. Mv nzunc nor Tin-Hungh tengx mbuo ginv, mbuo mbenc jienv wuom, mbenc jienv wuom liuz heuc Tin-Hungh, mv haih, mbuo mv haih m'sieqv m'dorn mv heuc se daaih zoux duqv benx nyei lorqc. Mbuo ndapv wuom an jienv daaih heuc Tin-Hungh aqv. Daaih gorngv yie mbuo mbenc jienv tengx mbuo saax nor, hnangv nor gorngv naaic ninh daaih heuc ei ninh naaic, yie se daaih haiz ninh gorngv hnangv naaic ei jienv ninh. Yie se daaih zunh daaih bun mbuo. Liuz mbuo se mbenc jienv wuom nyei jauv oc, mbenc daaih liuz mbuo ganh tengx ninh hitv deix mbuo zorqv wuov wuom hietv jienv, zorqv hongh gomv jienv liuz heuc ninh ceqv naaic wuom daaih liuz mbuo yietv koi nqoi hongh daaih, zorqv gimx daaih nditv wuom daaih saax mbuo mbungv liuz hnangv nor. Ninh daaih tengx mbuo zoux lorqc. Naaic ninh daaih ei yie ei ninh nyei waac zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx gorngv mbuo haiz liuz, oix saax mbuo saax duqv nyei nor oc. Ninh gorngv 6 hlaax cun yaangh naaic norm hnoi liuz ninh daaih mbuo mbenc jienv, ninh tengx mbuo ceqv aqv. Ceqv daaih mbuo ganh zorqv naaic gimx an jienv, zorqv wuov hongh beu jienv naaic yienv, beu jienv yienv liuz an jienv zorqv naaic se gimx ndapv jienv naaic guaaic. Liuz daaih dangh mbuo yietv koi cuotv kuaaiv hongh naaic zorqv naaic gimx naaic yietv coqv naaic wuom daaih fuqv mbuo. Mbuo yaac mv zuqc ceqv lorqc. Naaic Tin-Hungh tengx, yie se daam ninh nyei waac oc, zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz mbuo yiem miuc nyei mienh maaih dauh mbungh liuc ninh zien nyei oc, ninh tengx mbuo douc daaih, haih daaih aengx nzipv jienv, haih douc daaih cing nyei, daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx duqv buatc mienv nyei jauv, duqv buatc lungh ndiev jauv hnangv nor naaic, maaih dauh haih bieqc yiem nyei oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx 6 hlaax cun yaangh naaic hnangv nor. Yie se gorngv deix bun mbuo mienh miuc nyei mienh hnangv nor oc. 6 hlaax cun yaangh naaic zien-zien naaic ndau zuqc haaix norm hnoi naaic? Gorngv taux deix lauh deix, 6 hlaax cun yaangh naaic mbuo nongc dongh saeng-juov lorqc, mbuo deic-bung, yie mbuo naaiv deic-bung, 6 hlaax yie mbuo nongc saeng-hmz norm hnoi, mbuo nongc saeng-juov norm hnoi oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv liuz se daaih hnangv nor. Naaiv zien ninh nyei jauv naaiv, ninh mbuo daaih nongc 6 hlaax cun yaangh wuov norm hnoi lorqc, ninh mbuo dupc loz-hnoi mienh ninh mbuo daaih, Tin-Hungh gorngv ninh mbuo dorh hungh cuotv daaih, hae mangc mbuo cuotv zingh, cuotv naaiv lungh ndiev cuotv dinc, daaih goux mienh maanh baeqc fingx dongh norm hnoi hnangv. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv. Naaiv se haiz ninh nyei waac zunh cuotv, yie se ei jienv ninh douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv gorngv yiem haaix norm deic-bung haiz liuz mbuo ei jienv zipv jienv oc. Hnangv nor zipv ninh da'yietv, mbuo mingh wuov miuc zipv fuqv, zipv mienh gorngv mienh hungh, zipv hungh diex nyei fuqv-loqc hnangv nor, zipv mienv nyei fuqv-loqc bun mbuo. Mbuo fun-faqv naamh nyouz mingh wuov dorh wuov domh nzoih yietc zungv haiz liuz, domh nzoih mingh wuov miuc zipv jienv oc. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz. Liuz nzunc hnoi jiex daaih, yie aengx gorngv taux se cietv zieqv mbuo, mbuo naaic bun jienv congx njiec daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Loz-hnoi mbuo gorngv mbuo cuotv, mbuo dorng jaa nyiex kapv, mv maaih congx oc. Ninh gorngv nyei jauv mv nzunc hnoi mbuo dorng jaa naaiv benx wuov dorng benx wuov ndau wuov mv norm taux hnyangx, mbuo congx daaih taux saeng-yietv, zih hlaax saeng-yietv oc. Yie se gorngv jienv naaiv, taux mbuo norm hlaax yietv ndorm, mbuo dorh daaih nyiex norm kapv, weic mbuo dorng siang-jaa. Ninh gorngv dorng wuov yiem, mienh gorngv wuov jiem-dongh nyutc nyouz nyei jaa, jaa. Ninh gorngv hnangv nor naaic yiem jin nyei jaa, ninh mbuo zoux daaih bun mbuo, heuc mbuo zuqc congx norm congx, congx daaih an jienv daaih yie mborqv cuotv an jienv naaiv Facebook, bun mbuo mienh maanh baeqc fingx buatc liuz mbuo zuqc congx norm congx naaiv heuc jiem-don congx oc. Norm congx naaiv heuc se daaih gorngv jienv naaiv, jiem-dongh nyutc nyouz nyei weic jiem-dong congx nor lorqc. Ninh gorngv hnangv nor, congx daaih an jienv liuz mbuo nyei kapv, beu jienv mbuo nyei kapv. Hnangv mbuo deic-bung, mbuo fiuv ziuh deic-bung haiz liuz naaic mbuo congx daaih naaic beu mbuo nyei kapv. beu jienv naaic dapv fuqv dapv loqc naaic, mbuo cietv zieqv mbuo nyei, ninh mbuo nyei congx oc, ninh mbuo heuc mbuo oix zuqc congx aqc dien nyei lorqc, aqc dien bun mbuo nyei, mv baac mbuo buov jienv mv haih deix, mbuo zuqc buov hung. Buov liuz hung, mbuox liuz Tin-Hungh congx hec nyei lorqc. Yie se gorngv deix jienv naaiv haiz ninh nyei jauv ninh gorngv hnangv nor, yie se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo haaix dauh eix duqv zuqc eix jienv. Hnangv zuqc deix yie mbuo, yie zoux duqv cuotv liuz, yie mbuo zoux duqv cuotv daaih liuz, yie daaih mborqv cuotv norm kapv daaih jienv Facebook. Hitv deix heuc fin-nziex mbuo, mbuo mborqv jienv Facebook bun mbuo mangc. Mbuo congx daaih taux naaiv mbuo mienh nyei 12 hlaax saeng-yietv wuov mbuo duqv longc oc. Yie se gorngv hnangv naaiv bun mbuo, se gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz hnangv nor oc. Ei jienv norm congx naaiv jauv hnangv cietv zieqv nyei oc. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Jiex daaih liuz yie aengx gorngv taux mbuo gorngv hnangv, gorngv taux gorngv hnangv congx houx nyei jauv, yie se daaih meih mbuo aengx an njiec oc. Deix an njiec maiv gaengh ndongc norm kapv jienv jiex norm kapv naaiv, mbuo zuqc taux mbuo saeng-yietv ndorm mbuo zuqc duqv daaih longc zih hlaax saeng-yietv hnangv nor. Mbuo an njiec zuqc congx norm congx ndaangc, congx norm kapv ndaangc hnangv nor. Mbuo saeng-yietv mbuo duqv daaih gorngv nyei fuqv nyei loqc aqv, duqv ninh mbuo nyei gorngv wuov jiem-dongh nyei congx hnangv nor cietv zieqv mbuo. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, mbuo zuqc congx jienv nyei. Naaiv se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mbuo loz-hnoi mbuo mv haiz mienh hungh mbuo gorngv nor, mbuo yaac mv hiuv duqv douc daaih bun mbuo muangx lorqc. Naaiv se duqv haiz ninh mbuo gorngv nyei jauv se douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz mbuo ei jienv oc, mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv naaic mbuo hec nyei lorqc, kapv naaic mbuo lorz deic-bung naaic hec nyei. Congx daaih buang jienv kapv hnangv nor nyiex hnangv nor. Longc hongh siqv oc, gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Suiz naaic mbuo mv dungx longc suiz-jieqv oc. Yie se gorngv hnangv naaiv oc. Liuz yie aengx gorngv yie naaiv mingh, gorngv taux naaiv yiem lungh ndiev nyei jauv, gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, gorngv taux baengc zingh jauv, yaac se daaih ninh mbuo maiv gaengh siou naaiv COVID nyei jauv oc. Naaiv COVID nyei ziex nyungc baengc zanc naaiv mienh mbuo mienh maanh baeqc fingx, se daaih gorngv heuc ninh mienh maanh baeqc fingx gengh oix zuqc buov hung goux longx nyei. Ninh daaih haih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx deix baengc zingh jauv. Yie se gorngv hnangv naaiv, ninh maaih ziex nyungc baengc oc. Yiem mbuo naaiv baamh gen zanc naaiv se gorngv deix jienv naaiv yiem COVID njiec daaih naaiv, ninh mbuo daaih mv siou. Haiz yie mbuo gorngv ga'saekv, haiz gorngv gaengh siou naaic, ninh mv gaengh siou oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mbuo mingh Janx mingh mungv mingh haaix ndau, yaac oix zuqc สำคัญ nyei, gengh oix zuqc buang jienv za'baengx nyei, buang jienv mapv nyei jauv hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv oc, mv maaih mbuo, maaih deix naaic mbuo yaac gorngv mv gec ni, hnangv nor ni, yaac gengh haih nyiex zuqc mbuo nyei aengx mv nyungc baengc naaiv haih jiex mienh siepv nyei oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz Tin-Hungh nyei jauv zunh daaih bun ninh mienh maanh baeqc fingx oix zuqc gengh oix zuqc jiem haaix nor mingh mungv nyei jauv mingh haaix ndau ni, mbuo oix zuqc jiem gec nyei naaiv ninh mbuo sorn mienh, sorn mienh maanh baeqc fingx hnangv nor yienc lungh ndiev nyei jauv baengc zingh jauv ninh mbuo daaih maiv siou hnangv nor oc. Liuz aengx gorngv taux baengc zingh jauv liuz aengx gorngv taux naaiv lungh ndiev naaiv deic-bung yienc nyei ziouh dingh. Aengx yienc taux mbuo fiuv ziuh, mbuo fiuv ziuh deic-bung yiem naaiv mingh yiem i buo week nyei i week gu'nyuoz maengx yiem naaiv mingh norm video cuotv daaih naaiv, bun mbuo oix zuqc gorngv lungh jieqv mbuo mv haih yiem wuov ndeic oc. Mienh maanh baeqc fingx haiz liuz mbuo gengh oix zuqc yiem biauv hnangv. Hnangv nor naaiv yie mbuo buatc wuov nziaaux jieqv taux aqv hnangv nor oc. Jiex yietc baan naaic mbuo za'gengh yiem mv jienv liangx-ndeic nyei jauv. Yie se gorngv deix jienv naaiv, naaiv yaac se yie duqv buatc nyei jauv yaac mv zeiz gorngv daaih haeqv mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv nor. Caux ndau nyei jauv, haih biopv nyei jauv. Naaiv lungh ndiev yienc nyei jauv naaic mv duqv mbiungc lienc daaih biopv biopv nyei mingh lorqc. Gorngv hnangv biopv nyei jauv naaic mv baac mbuo Tin-Hungh nyei fun-faqv naaic ninh daaih nziouv nziouv, ninh daaih zunh daaih bun jienv mbuo. Liuz m'deix nyei jauv naaic yie hnamv daaih mbuo yaac mv zuqc nza'heix gorngv mbuo nyei ndau mbaang, mv baac mbuo zuqc hnangv yie gorngv nor daaih zuqc an jienv, ciqv mbuox hietv jienv hnangv nor, ging taux Tin-Hungh, ging taux koiv-hungh, liuz ninh mbuo duqv haiz liuz ninh mbuo liouh cuotv mbuo nyei ndau-beih daaih bun mbuo yiem jienv nyei hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mbuo haiz liuz yaac se daaih mv cong mv zuqc faix hnyouv. Haaix da'yietv gorngv buatc lungh jieqv nor mbuo daaih zuqc gaanv nzuonx yiem biauv hnangv, mv haih yiem wuov ndeic norm lungh ndiev naaiv hnangv nor. Haiz se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo fiuv ziuh deic-bung, mv gunv yiem haaix norm deic-bung haiz liuz hnangv nor oc. Oix zuqc yiem biauv, mv gorngv naaiv nyei guoqv yaac daaih fih hnangv nyei hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv, haiz tengx duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv daaih haeqv mbuo, haiz se gorngv duqv yie buatc nyei jauv naaic hnangv nor. Gorngv taux zunh hnoi yie gorngv taux naaiv yienc lungh ndiev nyei jauv oc. Yie se mv nzunc naaiv haiz Tin-Hungh gorngv, nyei hnoi ninh bun norm hlaax cuotv daaih, ziux jienv liuz, mv nzunc naaiv yie bun cuotv naaiv lungh ndiev. Mv norm hlaax naaiv se gorngv taux, yie gorngv taux wuov ciex ndaix haaix ndortv nyei jauv. Liuz naaiv ciex ndaix naaiv mv baac ninh mv zeiz gorngv norm-norm ninh maaih ziangh hoc oc, ninh mbuo se lungh zaangc. Mbuo mingh duqv zuqc bieqc duqv zuqc norm ziepc ndaix jiex duqv norm hlaax liuz nor, ninh yaac mv zuqc hlaax mv buonv zuqc mbuo nyei ndortv hnangv nor oc. Daaih yie bun cuotv naaiv lorqc. Yie se gorngv jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Yiem naaiv mingh norm video cuotv liuz ziepc ndaix ndortv jienv mingh hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Mbuo mingh haaix ndau go yaac ndongc haaix daaih zuqc Tin-Hungh oix zuqc goux duqv mbuo hnangv norm lungh ndiev naaiv hnangv nor, weic zuqc ninh nzuonx yaangh daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv, mbuo mingh go yaac oix zuqc bun Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz hnangv nor mingh haaix. Liuz nzunc hnoi mbuo buov jienv hung mbuox jienv ninh liuz nyei fun-faqv nyei fu'jueiv mingh haaix norm deic-bung, haaix bungx zoux, zuqc mingh lorz nyanc lorz hopv. Mbuo yaac za'gengh oix zuqc ging jienv Tin-Hungh daaih goux duqv. Liuz norm hlaax naaiv jiex zuqc fatv ninh buonv mbuo ndortv aqv, ninh corc ndortv aqv hnangv nor. Yie daaih yie bun cuotv aqv, bun cuotv lungh ndiev. Naaiv weic zuqc mbuo yienc lungh ndiev nyei jauv oc, ziepc ndaix yiem naaiv mingh hnangv nor. Mv gunv naaiv i buo hnyangx nyei lungh ndiev naaic mv maaih ziepc ndaix ndaix hnangv nor oc, ninh nyei jauv naaic ninh hnangv naaic. Gorngv daaih yiem naaiv, mbuo 12 fingx fun-faqv naamh nyouz mv gunv yiem haaix norm deic-bung, mbuo buov jienv hung dongh hnyouv mv deix naaiv hnangv haaix yaac daaih zaih dangh nziouv dangh mbuo haiz nyei video norm-norm gorngv jienv ninh gapv zunv yiem oc. Ninh hungh naaiv ninh gapv zunv ninh mienh maanh baeqc fingx. Hnangv haaix ninh oix zuqc siou zunv, mv gunv yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv, mv gunv mbuo yiem Taiv Guoqv haaix ndau yaac baac, ninh daaih zuqc siou zunv hnangv nor. Ninh nzepv zunv ninh mienh maanh baeqc fingx oc. Naaiv lungh ndiev ninh zoux nyei jauv hnangv nor, ninh mbuo yienc lungh ndiev nyei jauv. Naaiv mbuo daaih zuqc ei jienv ninh mbuo hnangv nor oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo taux mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz daaih yie bun cuotv norm hlaax bun mbuo mangc hnangv nor. Nzunc nyungc doqc norm congx naaic mbuo mv gaengh maaih aamx bun ninh mbuo mangc se maaih nyei. Maaih nyei. Ga'nyungc daaih mbuo daaih aamx jienv bun ninh mbuo mangc hnangv nor congx oc. Nyungc naaic deix jauv naaiv yie mv nangc hiuv hnangv nor congx hnangv nor naaic. Maaih jienv cong-buonv nor haiz, ndie zuqc longc haaix jangv naaic maaih nzengc. Naaic yiem mbuo ganh nyei kapv hlo kapv faix, kapv hlo faix mbuo congx hlo, kapv hlo mbuo congx hlo, kapv faix mbuo congx faix. Kaux taux saeng-yietv norm naaic, mbuo zih hlaax saeng-yietv mbuo duqv nyiex nzoih. Weic gorngv nyiex jienv, nyiex jienv norm kapv naaic mbuo ndaam nzoih geh liuz nzunc hnoi naaic mbuo gorngv hnangv mbuo zipv ninh mbuo fuqv-loc yietc zeiz naaic gorngv zipv ninh mbuo lungh zaangc nyei cietv zieqv mbuo nyei wuov jiem-dongh congx, jiem-dongh nyouz congx naaic benx zuqc hnangv nor, ninh gorngv hnangv nor, benx fuqv-loc congx. Naaic hnangv nor naaic gorngv wuov mbuo dorng, a'jang fingx gorx gorngv wuov, Tin-Hungh gorngv dorng haaix nyungc jaa naaiv, gorngv mbuo zinh ndaangc mbuo dorng jaa, zinh ndaangc dorng jaa naaic mbuo mv maaih naaic congx, mv maaih nyungc congx, mv maaih ga'naaiv nyei, mbuo nyiex kapv, mienh gorngv dorng jaa, mienh gorngv cuotv gaengh mbuo zuqc nyiex jienv kapv mienh dorng jaa aqv. Mv nzunc hnoi naaiv mbuo dorng norm jaa naaiv weic gorngv taux naaic saeng-yietv naaic Tin-Hungh mbuo naaic cietv zieqv mbuo, naaiv mbuo mbenc daaih bun mbuo dorng jaa zipv norm congx, benx fuqv-loc congx. Mbuo ganh dorng ziangh nyungc jaa, a'zanc mbuo dorng norm yaangh nyei jaa, yaangh gin jaa naaiv weic hnamv mv zeiz mbuo nyei nyuoqc. Naaic mbuo benx fin jaa nyei jaa. Gorngv hnangv naaic. Nyungc naaiv daaih mbuo naaiv hnangv oc. Daaih yie bun cuotv norm hlaax. Nyungc se mienh muoz aac, laengz zingh bieqc daaih mangc oc. Haaix dauh eix duqv mangc, mangc liuz aengx ei jienv mingh. Gorngv ih zanc gorngv naaiv siang-congx naaiv, gorngv haaix dauh mangc liuz mv nangc bieqc hnyouv naaiv, dieh hnoi daaih aengx gorngv daaih paaiv mengh deix. Ih zanc naaiv mv gaengh maaih ตัวอย่าง, o, maaih congx ตัวอย่าง nyei oc. Gorngv taux diqv dien, gorngv dien, yie maiv kuv dien Tin-Hungh gorngv heuc mbuo juov hlaax cun yaangh naaic mbuo bungx fing. Ninh gorngv mbuo nyei miuc nyei jauv oc. Miuc nyei jauv naaic se mbuo maaih naaiv yietc dauh mienh maaih naaiv maaih siec kang fing, maaih siec dauh fing. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, Tin-Hungh mv gorngv naaiv yie yaac maiv hiuv duqv daaih zunh bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haic. Liuz nzunc hnoi mbuo fungx norm fing naaiv fungx cuotv mingh mv zeiz hnangv mbuo naaiv mbuo haiz gorngv mv dauh mienh mv nangc henv, mbuo fungx fing tengx ninh zaux fing, fungx fing cuotv. Fungx liuz fing liuz mbuo aengx ziux fing nzuonx daaih ziux ninh norm fing naaic mbuo mv nongc aqv. Ninh gorngv bun ninh mingh liuz ziux cuotv, fungx cuotv mingh liuz, zuov yietc hlaax nyieqc fai ni, zuov i buo wik ni liuz nzunc hnoi meih daaih aengx ziux dieh norm, dieh nzangc fing daaih ziux mbuo. Hnangv nor ziux jienv gorngv aengx zuov i buo wik, haiz meih daaih haiz mv nangc wangc siangx. Liuz nzunc hnoi naaic meih aengx zuqc aengx fungx cuotv aqv. Aengx ganh ziux naaiv maaih buo maaih siec nzangc fing, oix zuqc ziux taux duqv daaih ziux mbuo. Ninh gorngv nyei jauv naaic hnangv naaic. Se gorngv deix jienv naaiv bun miuc nyei mienh, yiem miuc nyei mienh aqv, mbuo zoux duqv benx aqv oc. Yie gorngv hnangv naaiv se gorngv deix bun mbuo yietc zungv Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz, Tin-Hungh nyei fun, norm miuc nyei jauv se gorngv deix jienv naaiv. Fing naaic taux cuotv yaangh zipv mbuo zoux oc. Cuotv yaangh zipv naaic mbuo zoux aqv, mbuo zoux daaih fungx ninh fing cuotv, cuotv mingh liuz, zuov jienv mbuo gaax haaix dauh haiz zoux nyungc ziouc nyei, haiz mingh haaix nyungc yiem haaix ndau yaac haiz wangc siangx nyei liuz nor, wuov nzunc hnoi naaic mbuo zuov jienv wuov nzunc hnoi mbuo zanc norm fing daaih dorh lorqc yie ziux mbuo, mbuox Tin-Hungh norm fing ziux duqv yie, goux duqv mbuo nor. Yie zoux nyungc gingh haiz mingh gorngv Janx nyei, zoux nyungc mingh haaix ndau ni haiz Janx yaac ei mbuo nyei ni nor, nor fai gorngv nyungc waac yaac haiz mbuo maaih Maaih ninh nyei hitv punx nyei, gorngv daaih mienh yaac ei mbuo nyei nor. Mbuo zoux norm fing daaih zanc jienv aqv, mbuo ziux jienv mbuo, mbuo gorngv zoux hnyouv haaix ziouc nyei, mbuo zuangx hnyouv yietc longx nyei nor, dongh norm fing ziux mbuo ninh gorngv hnangv naaic. Nyungc ih hnoi nyei jauv lorqc, mbuo naaiv hnangv orqc, se daaih laengz zingh mienh muoz mbuo bieqc daaih mangc oc, daaih mangc daaih muangx, mangc gaax haaix norm dorngx gorngv ndortv mv bieqc hnyouv se tov daaih mbuox yie mbuo hiuv duqv nyei oc. Dieh hnoi daaih aengx buangh jiex. Laengz zingh bun mbuo buangh jienv yietc zungv mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh, mv gunv yiem haaix norm deic-bung oc, nzoih nzoih zipv nzoih, zipv nzoih mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh gorngv ninh dinc fing deic soqv, zien fing zien doz, mienh gorngv kuv fing zien fing zien soqv. Mv zeiz goiv gorngv gengh mienh gorngv henh fing, naaiv zien fing zien mbuo nyei fing-soqv ziux mbuo oc, yietc zungv domh nzoih zipv jienv hnangv nor, zoux bun mbuo baengh orn domh nzoih nyei longx. Naaiv mbuo mienh nyei luoqc hlaax 17, ih muonz hlaax siqv oc. Mbuo mangc naaiv oc, hlaax mv baeqc oc. Yie atv jienv naaiv bun mbuo mienh camv mangc naaiv hlaax siqv. A'zanc naaiv baeqc duqv daaih loh. A'jangv zanc siqv nyei oc, mbuo mbuo a'zanc naaiv baeqc aqv, norm ziangh hoc naaiv. Nor yie ga'ndiev norm guaax, i norm hlaax naaiv, norm siqv norm baeqc oc. Naaiv hlaax oc, yietc lungh ndiev ziouc dingh oc. A'zanc buatc nduqc norm hnangv oc. Mbuo mangc a'zanc naaiv buatc nduqc norm hnangv oc, a'jangv i norm oc. Nziapc daaih buatc nduqc norm hnangv oc, a'zanc mbuo mbuo duqv hiuv oc. Mienh camv mangc naaiv, a'jangv i norm oc. Alo, mienh muoz aac, mienh muoz mbuo mangc duqv hiuv nyei fai oc? Mangc duqv cuotv nyei fai? Mangc jienv dongh ga'ndiev norm oc, daaih ninh za'naaic nziapc deix dangh mingh mi'aqv, mv buatc mi'aqv. Naaiv aeqv, hnangv ndau wuov domh nauz gorngv wuov, yienc lungh ndiev nyei hlaax, mangc daaih dongh ga'ndiev norm oc, jangx nziapc deix dangh wuov, mangc joux mangc joux duqv nziepv m'zing oc, mangc jienv lamh deix mingh loh. Ga'ndiev norm wuov oc. Naaiv norm hlaax naaiv cuotv daaih, naaiv haih yienc lungh ndiev hlaax dongh naaic mienh muoz aac. Hnangv gorngv nzangv-ndaix naaic ndaix gu'nguaaic, mv maaih wuonc qiex mingh nimv fatv zuqc norm hlaax nor, ninh aengv zuqc nor, nzangv-ndaix naaic haih maaih deix jauv maiv nangc yaauc nyei orqc. Se dorng nzengc mbuo naaiv oc mienh muoz aac. Mienh muoz aac, congx duqv naaiv oc, mbuo daaih zuqc nongc ndau wuov ndie-siqv. Nongc ndie-siqv daaih liuz nongc biei nyungc suix hnangv oc, nongc baeqc, maeng, mbuov, yangh hnangv oc, mv duqv nongc jieqv oc, simv jienv jieqv mv duqv longc. Liuz congx aqv, congx buonv duqv naaiv oc. Yiem mienh muoz doic mbuo ganh nyei kapv, hnangv gorngv kapv hlo, mienh muoz mbuo yaac zuqc congx camv, hnangv gorngv kapv faix yaac zuqc congx zoqc orqc. Ih zanc naaiv dongh naaiv nduoh ndongh nyaanh biangh naaiv mbuo zuqc congx kuaaiv daaih beu nza'hmien, congx kuaaiv beu nqa'haav. I bung ga'hlen naaic mbuo congx haaix nyungc congx yaac duqv nyei oc. Congx mbiauh mbungv, congx maeqc mbeux, congx ndau wuov njoux njiuc njiuc, congx ndau wuov ceix ceix hnangv nyaanh biangh naaiv yaac duqv nyei. Liuz aqv, dongh naaiv nduoh ndongh biangh naaiv nor, ndongc haaix yaac zuqc congx nza'hmien caux nqa'haav. Liuz dongh gu'nguaaic kapc nqaaix naaic, mbuo congx haaix nyungc yaac duqv nyei oc. Maeqc mbeux, mbiauh mbungv, njiuc njiuc, congx njoux, congx naaiv nyaanh biangh ceix ceix naaiv hnangv haaix yaac duqv nyei. Nduoh ndongh biangh nor mv congx yaac duqv nyei oc, gu'nguaaic nqaaix naaic. Liuz hnangv gorngv mienh muoz mbuo mangc liuz naaiv cong-buonv gorngv mv bieqc hnyouv fai muangx liuz mv bieqc hnyouv nor, gorngv waac daaih buangh duqv nyei oc. Ih zanc gorngv naaiv daaih zuqc nongc ndie-siqv oc. Gorngv naaiv yiem mbuo ganh eix, mbuo nongc gorngv hlo nor mbuo yaac congx congx camv deix, nongc gorngv faix nor mbuo yaac congx zoqc deix yaac duqv nyei. Congx maeqc mbeux yaac duqv, congx mbiauh mbungv yaac duqv, njiuc jienv njiuc, congx jienv njoux yaac duqv, congx nyaanh biangh congx hnyouv yaac duqv nyei. Yiem mienh muoz doic mbuo eix da'faanh mv deix congx naaiv, zanc mienh muoz mbuo mangc jienv ตัวอย่าง naaiv oc, congx haaix nyungc yaac duqv nyei. Gorngv naaic nor zuqc nongc ndaauv nyei oc. Gorngv naaic da'hnangv loz-hnoi nor, mbuo mingh zoux mbuangz wuov, mbuo daaih daaih paanx jienv mbuo nyei kapv nyiex wuov, daaih zuqc hnangv nor congx daaih ndaauv nyei nor. Liuz yie se gorngv deix hnangv naaiv an jienv naaiv bun mienh muoz mbuo duqv hiuv oc. Liuz hnangv gorngv haaix norm dorngx mienh muoz mbuo mangc liuz fai muangx liuz mv bieqc hnyouv nor, gorngv waac daaih naaic duqv oc. Mienh muoz aac, hnangv gorngv mienh muoz mbuo nyei kapv faix haic, ndau wuov congx mv nzoih mv deix congx nor, oix zuqc congx naaiv yietc diuh njoux njiuc jienv njiuc, congx yietc diuh mbiauh mbungv, congx yietc diuh maeqc mbeux njiuc jienv njiuc liuz aqv, mbuo congx mbuo nyei nduoh ndongh biangh aqv oc. Gorngv congx mv njiec, za'gengh congx mv njiec cung nor, hnangv gorngv congx duqv njiec nyei nor, daaih zuqc congx nzoih nzengc mv deix congx oc. Gorngv congx mv njiec nor, dongh wuov norm ceiv ceiv wuov hnangv ndau wuov nyaanh biangh nor wuov, daaih daaih congx daaih an gu'nguaaic nqaaix yaac duqv nyei oc. Gorngv congx mv njiec, gorngv congx duqv njiec nor, daaih ei jienv naaiv cong-buonv naaiv congx. Gorngv congx mv njiec nor, daaih ndau wuov oix zuqc ndongc haaix mv baac zuqc njiuc jienv njiuc liuz, congx jienv njoux, congx yietc diuh mbiauh mbungv, congx yietc diuh maeqc mbeux liuz aqv, congx wuov mbuo nyei nduoh ndongh biangh oc. Se hnangv naaiv gorngv deix mbuox mienh muoz duqv hiuv. Mbuo congx norm congx naaiv, mbuo congx beu mbuo nyei kapv. Nza'hmien naaiv oix zuqc maaih kuaaiv hnangv nor, congx ziangx daaih naaiv beu gormx mbuo nyei nza'hmien mv bung kapv liuz, aengx nqa'haav bung aengx zuqc congx kuaaiv daaih hnangv nor beu jienv. Liuz dungh ga'hlen i bung faaux naaic mbuo congx haaix nyungc yietc duqv nyei oc. Congx njoux, congx mbiauh mbungv, congx hmei mbeux yietc duqv, congx wuov ceiv ceiv wuov hnangv nyaanh biangh nor yietc duqv oc. Mv zuqc congx wuov nduoh ndongh biangh, nduoh ndongh biangh naaic congx naaiv nza'hmien caux nqa'haav hnangv. Ih zanc naaiv cong-buonv naaiv yie dorh daaih ziux fatv nyei daaih an jienv naaiv bun mienh muoz mbuo mangc oc. Hnangv gorngv haaix norm dorngx mienh muoz mbuo mangc liuz mv bieqc hnyouv nor, gorngv waac daaih naaic yietc duqv nyei. Congx ziangx naaiv ziangx kuaaiv hnangv nor liuz, ih zanc naaiv kang naaiv yie baeng daaih fatv nyei bun mienh muoz mbuo mangc duqv hiuv gaax. Yietc tiux mbu'ziex diuh suiz, yietc mbu'ziex norm nyatv fai hnangv nor fai, mienh muoz mbuo ganh manc-manc mangc oc. Liuz aengx jiex daaih nqa'haav norm naaiv gorng oc. Gorng naaiv yiem mienh muoz mbuo ganh eix duqv zuqc oix congx nduov wuov mbiauh mbungv yietc duqv fai maeqc mbeux yietc duqv, njiuc jienv njiuc yietc duqv, congx jienv njoux yietc duqv oc. Mienh muoz mbuo kapv hlo eix duqv zuqc nongc hlaang hlo nor, mienh muoz mbuo ganh congx, congx hlo nyei yietc duqv nyei. Gorngv nduov wuov kapv faix nongc hlaang faix nor, congx faix nyei yietc duqv oc. Naaiv se zoux diqv dien ตัวอย่าง daaih bun mangc hnangv, mv zeiz gorngv oix zuqc ei jienv hnangv nor. Se gorngv deix mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv. Mienh muoz aac, jiex naaiv daaih yie gorngv taux deix bun mienh muoz doic mbuo dongh yiem go mingh mv taux Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc wuov, buov naaiv Tin-Hungh hung wuov deix oc. Ih zanc naaiv hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo daaih buov Tin-Hungh hung nyei mienh liuz go daaih mingh mv taux miuc nor, hnangv gorngv mienh muoz mbuo daaih zoux duqv maaih kapv nyei nor, mienh muoz mbuo m'ndorm saeng-yietv ndorm naaic mbuo daaih paanx nyiex jienv liuz mbuo saauv naaiv 360 gorngx zeiv daaih an jienv mbuo buov hung diec buov hung baaix wuov orqc. Liuz mbuo baaix hnyangx, mbuo baaix hnyangx, baaix baac hnyangx liuz, mbuo dorh zeiv mingh buov nor, mbuo jaiv mbuo kapv daaih don jienv ndorm mbuo buov hung dorngx ga'hlen naaic, dorh zeiv mingh buov, buov ziangx zeiv bieqc daaih, mbuo dorh mbuo nyei kapv mingh siou jienv oc. Dorh daaih siou jienv liuz, mbuo dapv mbuo siou-setv, dapv haaix nyungc yietc duqv nyei. Naaic daaih mbuo nyei kapv daaih mbuo siou mbuo nyei fuqv-loqc, haaix nyungc mbuo daaih siou naaic gu'nyuoz mbuo nongc yietc seix mienh. Da'hnangv mbuo mingh dorng jaa dorh jienv kapv mingh, mbuo maaih haaix nyungc nduov wuov, mbuo dorh daaih dapv jienv naaic kapv gu'nyuoz siou nor oc. Se hnangv nor gorngv deix cou-loz nor an jienv naaiv bun mienh muoz mbuo duqv hiuv. Fin-gorx mbuo fin-nyaam mbuo gorngv daaih bun liuz nor, yie jangx mv duqv nzengc nor, yie gorngv deix hnangv naaiv. Hnangv gorngv mienh muoz mbuo aengx oix hiuv camv nor, gorngv waac daaih naaic yie duqv nyei oc. Nyungc se hnangv nor laengz zingh oc. Naaiv kapv oc, nongc hlo nongc faix yietc duqv nyei hnangv nor. Wuov zuqc nongc wuov mv zeiz jiu oc. Oix zuqc nongc hlauv fai ndaangh fai ndiangx fai haaix nyungc yietc duqv nyei oc. Zieqv daaih ธรรมชาติ hnangv oc, mv zeiz nongc jiu, jiu nor mv nongc. Hnangv nor, nongc hlo yietc duqv, nongc faix yietc duqv oc. Ih zanc yie mv norm naaiv nor mv ndongc haaix hlo, zong baan hnangv, liuz mv zuqc congx camv. Naaiv gu'nyuoz naaiv hnangv nor. Naaiv gu'nyuoz naaiv hnangv nor oc, zuqc maaih jienv nqaaix nyei. Naaiv gu'nyuoz naaiv zuqc dimc jienv hongh siqv nyei oc. Zorqv hongh aeqv, zorqv hongh sipv lunh mbuoqc daaih zorqv dimc nzoih nzengc gu'nyuoz, mv zuqc buatc. Liuz ih zanc naaiv mbuo congx naaiv cetv ziev mbuo nyei congx a'jang fin-gorx gorngv wuov deix congx naaic dongh mbuo nongc naaiv ndie-siqv congx oc. Nongc ndie-siqv congx liuz fei suiz naaic mbuo daaih mv nongc jieqv oc. Nongc nduov baeqc, yangh, maeng, mbuov hnangv, nongc biei nyungc hnangv oc. Liuz congx daaih liuz mbuo zuqc beu jienv norm kapv oc. Beu jienv norm kapv. Naaiv nza'hmien naaiv zuqc congx yietc cutv, da'an naaiv nza'hmien mv bung. Liuz zuqc congx yietc cutv, da'an naaiv nqa'haav maengx mv bung. Zuqc congx yietc cutv, da'an naaiv nqa'haav maengx mv bung. Liuz gu'nguaaic nor naaiv mbuo congx wuov hmei mbeux, maeqc mbeux yietc duqv, mbiauh mbungv yietc duqv, an jienv nzioux la'haaix yietc duqv, ga'hlen yietc fih hnangv nyei oc. Maeqc mbeux, mbiauh mbungv, nzioux, njiec njiuc haaix nyungc yietc duqv nyei. Caux ga'ndiev yietc daaih zuqc beu jienv, mv zuqc nduov wuov congx ga'ndiev ndoqv naaic liuz caux gu'nyuoz naaic aqv, mv zuqc congx hnangv oc. Hnangv nor, gu'nyuoz naaiv zuqc dimc jienv hongh siqv, mbuo zuqc dimc nzengc, beu nzengc, mv dungx bun buatc naaic kapv, mbuo zuqc buatc hongh siqv hnangv. Ga'nyiec fih hnangv, ga'nyiec zuqc congx. Yietc norm nza'siqv wuov, zoux daaih bun ninh hongh wrap jienv nza'siqv wuov nyei oc. Congx mv zeiz hongh wrap. Hnangv nor oc, mienh muoz aac. Mangc gaax gorngv haaix norm dorngx mv bieqc hnyouv nor mbuox yie oc. Liuz yie daaih maaih อธิบาย. Daaih yie ziux, daaih yie daaih zorqv congx la'haaix daaih an jienv naaiv bun mienh muoz mangc. Yie mv gaengh congx lorqc, naaiv yie jangx maaiz ziangx daaih, maaiz ziangx ndie, maaiz ziangx suiz la'haaix, maaiz jienv kapv daaih, liuz zoux bun mienh muoz mangc hnangv. Hnangv nor laengz zingh oc.